Направлени шеца нисйина, оцу тӀехь куьйгалла а деш, оцу тӀехь шен хуур болх беш, Ӏедало цу хенахь эшшехь ца эшшехь, терго динехь ца динехь, кӀорда а ца деш, болх беш Зайнудин, Дала диканца бекхам бойла, вайн нохчийн къоман Ӏилманча а вара, Дала къинхетам бойла цунах, Дала диканца бекхам бойла. Вот, ала лууш бала иза хьахийна тема, вай 2013 со министр нацполитики, печати, информации волчу Рамзанца вай паччахь чу кхайкхинчу, нохчийн маттана сагатдеш вара, цхьацца нах гулделча хьахаделира. И программа хӀотто хьовсийша аьлла. Оцу хенахь оцу чохь мел верг, цу декъашхой, оцу цхьайтта научно-практический конференци йира. Финансирование яцара, я со всей России мел языковед хьавалош. Оцу чохь дуьхьал, хӀинца хьожа бала заметить дира иза, и диалектовая речь яц, Ичкери йолуш цхьацца внедрение йина, цу тӀехь барт ца хуьлуш хьабар, девнаш дийнара цу конференцехь вайн Ӏилманчийн, тӀаккха барт ца хуьлуш дӀасса-дӀасса бахара, юха уьш куьйге бохуьйтуш, цаьрца барт беш лелара, но тӀаьххьара программа йира, программа чекхйира, программа паччахьо утвердить йина, программа йолуш ю. Ала кху ду, Ӏедало ша дан догӀу динарг. Вай Ӏедал бехке дан ца деза, вай школа бехке дан ца деза, вай родительшкара дуьйна хьадолу деза. Тахана вайна хаа деза кху ду аьлча, хьалха оццул программаш яцара берашна хьалха, телевидение яцара кегий долчу хенахь, тхо кегий долчу хенахь, радио оццул развитый яцара. ХӀинца республикехь основной государственный язык нохчийн бу аьлла билгалбаьккхина бу мотт. ШолгӀа телевидение, радио, компьютерш, тӀаккха телефонаш аша массара берашка дӀакхийдош йолуш ю шуна. Царна гӀазкхийн мотт Ӏемар бу шуна, царна английский Ӏемар бу шуна. Но дуьненахь и нохчийн мотт кӀаргъе хуур дац царна, 7 шо, 8 шо, 10 шо даьлча цара Ӏама болийча. Аса гӀазкхийн школехь десна, делахь со Ӏамийна а бац, дера безаш вара тхо даима, тхо комсомолехь долуш. Айда Юша, Дала декъала волва иза, главный редактор вара «Ленинан некъ» газет. ТӀаккха шуна дуьйцу аса дагадеъна, Айда Юша хьахор. Иза член обкома а вацара даже. Безуглый бохуш вара, Грозненский рабочий. И член бюро обкома вара, член обкома вара. Цо аьлларг вер, вер, дӀа а ваккхара. Юша даже член обкома вацара. ТӀаккха тхайн иза медчешнари, Нойрери, 15-ри, сой комсомолехь цхьаьна вовшахкхетча, Ӏийра частный подписка. «Ленинан некъ» газет сов яккхий вай хӀуъа дай аьлла дац. Йоцу директорш, председатель райисполкомаш, школа ди тхайн бойза нохчий болу меттигаш чекхдевлла, частный подписка сов яьккхинера оха. Оцу тӀехула дӀавадо Юша, тхуна ладоьгӀуш ма ду, хӀун хуьлуш долу тӀе. Схьавадо Юша, дӀавадо, схьавадо обкоме. Провокаци ю аш йинарг бохуш. КГБ тӀаьхьаяьллера. Аушев бохуш вара тхан Грозненский районан начальник КГБ. Цо тӀехь тхо кегийчаьрга допрос еш, хьан дина аша провокаци мичара яьккхина бохуш. Оццул новкъа дара, хӀинца вайна цхьа хӀума ма дац новкъа. ХӀинца паччахь, Дала диканца бекхам бойла, Рамзан Ахматович, вай и нохчийн мотт бийца бохуш ву. Амма тахана как никогда ас божбалде хеставан, эн тӀе долу жима, иштта жима волуш дуьйна тхуна юхахьаьжча, Ӏедале хьавеана лелаш ву, патриот ву, интернационалист ву, тӀаккха шен белхан да ву, тахана удачный министерство ю шуна, программа ю, вай акцент родительш тӀе а йойтуш, эццахь болх бан безар бу. Вот Северная Осетия, даим пример яьлла. Цхьа программа йоцуш, Муса наха иза. Программа йоцуш, цара хӀун дира кхин, и ситуация къарцеш, Оьрсийчоь бойла бара ас цигахь дешна. По 17 садик, колледж, школа, дӀа а, и ков хьадина хьо керта ваьлча, дӀа хӀирийн маттахь бен вистхила йиш йоцуш. Тахана иза «Осетия-Алания» канале ладогӀа аша, и нохчийн канале, телевидение, радио шайн луучу ладогӀа аша. Церан поколение хьалакхиъна, родительш шуьла дика хӀирийн мотт хууш поколение ю церан, до 30 лет. Вайчара хӀинца хезаш ду-кх бабо, мамо, хунаг бохуш, оцу чохь прям тошнит от этих детей. Вай преодолеть еза, раз хаза дог дила. Конечно, федеральная программа ца Минобразование, мелла хало хир ду, но вай цӀахь долчун хьийзош ма дац вай цхьаьна дас. ЦӀахь долчун хьийзош дац. Дийца деза, вай чохь дуй бераш. Тхан чохь нохчийн маттахь бен вистхуьлуш стаг вац, и первый внукан гӀазкхи мотт болийна цо, тхайн ма хуьлу цу тӀехь дохкуш ду-кх тхо. Вай цӀахь дерг доло деза, берашна изначально хаа дезарг нохчийн мотт бу. Зайнди юбилей даьхна, иза серьёзная проблема йолу дерг. Вай мультикаш гойту, Ахьмаде дина аса къамел. Переводчик гоч нийса яц. ТӀаккха хьозан аз дерг цхьа таргӀа сан бӀов-бӀов бохуш, хьозан аз ду. Церан хьовсийша, Осетия, Алания, канале хьовсийша, мультикаш, и кегий нах бистхуьлуш болу телеведущий, жарра хӀирийн маттахь. Цхьа дош ю цхьа, вайчара радио чохь комплексоваться а деш, муха алара иза а бохуш, пародеш а еш, ю гӀазкхийн маттахь, нохчийн маттахь. В принципе, вот эцу темица со паччахь вистхилла, в ближайшее время цхьа реакция хир ю цунна. Вот вай эцу тӀехь телевиденица болх бен боху Дала мукъ лахь. Цаьрца заниматься деш, ас курировать еш ю и комитеташ. Вайна хаа дезарг хӀун ду? Родительшка вистхила деза, родительский собрание шен еза школашкахь. Цаьрга дӀаала деза, тӀедожо деза царна. Дала диканца бекхам Зайндина а бойла, Дала мукъ лахь, бакъдолуш шегара дика а дитина боху. Вайн шорта дийца, вайн дӀакхехьа программа а ю. ТӀаккха тахана вай как никогда болх бан аьтто бу. Оцу веза хинна волчу Дала аьтто бойла вай массеран, тахана кхуза вовшахкхетта массарна а Дела реза хуьлда. Бакъдолуш тахана санна аьтто болуш вай нохчийн мотт цӀеллига цкъа, цӀеллига цкъа бийцина бац, мисал, тахана дуьнен тӀехь долу хьал гуш ма ду шу. Дуьнен тӀехь, а вай цу дуьнен тӀехь практически карти тӀехь заметная республика ма яц. Вай нохчийн матто, гӀиллакхаша, Ӏадаташа хене даьхна. Тахана мегар дуй, даций бохуш долу вай шира гӀиллакхаш дита а ца дуьтуш, тиша ца деш уьш, уьш шира делла а ца бохуш. Эцу тӀе де шайн бераш, маттана тӀе дерза де бераш. Вай хене даьхнарг вай мотт, вай гӀиллакхаш ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, массарна а Дала диканца бекхам бойла.